Уӕ изӕр хорз, Нарт телевизормӕ кӕсджытӕ! Абон ӕз фӕуазӕг дӕн ахӕм сылгоймагмӕ, кӕцы йӕ рӕсугъд хъӕлӕсӕй рухс кодта адӕмы зӕрдӕтӕ. Уыдтийӕ ма у ахуыргӕнӕг дӕр, 30 азмӕ ӕввахс кусы ӕхсӕзӕм скъолайы. Ацы бинонтӕ иуылдӕр баст сты аивадимӕ. Йӕ сӕры хицау чи уыдис, уый уыдис адӕмон нывгӕнӕг, адӕмы уарзон нывгӕнӕг. Абон ӕз фӕуазӕг дӕн ахуыргӕнӕг ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Козаты Галинӕмӕ. Дӕ изӕр хорз, Галинӕ. Хорз изӕртӕ дын. Стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахуыдтай, дӕхимӕ уыцы фадат мын кӕй радтай. Фӕлӕ цалынмӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ нӕ телекӕсджытӕн дӕр базонгӕ кӕд ӕхсадӕмӕ. Мемӕ ма бады Мадина Хуыгаты, уый дӕр сгуыхт артисткӕ ӕмӕ Ирыстоны сгуыхт артисткӕ нӕ, фӕлӕ ма Абхазы артисткӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны Елена Сагирова. Тынг ӕхсызгон мын у. Уӕдӕ абон афтӕ рауадис, ӕмӕ иууылдӕр стӕм ӕмгом баст аивадимӕ. О, уый мын тынг ӕхсызгон у. Галина, алкӕцы адӕймагӕн дӕр кӕцӕйдӕр райдайы цардвӕндаг. Дӕуӕн та куыд райдыдта дӕ цардвӕндаг, кӕцӕй, кӕцӕй дын райдыдта? Дӕ взонгы бонтӕ кӕм арвыстай, стӕй куыд бацыдтӕ ахуыр кӕнынмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ? Куыд алы сывӕллон дӕр, афтӕ. Ӕз дӕр гыццылӕй рӕвдауӕндонмӕ куы цыдтӕн, гъеуӕдӕй тынг уарзтон зарын. Рӕвдауӕндоны нын уыдис тетя Заретӕ хуыдтам. Мӕнӕн аккордеоныл-иу сагъта. Ӕмӕ абон дӕр мӕ хъустыл зӕлы йӕ сагъд, аккордеоны сагъд. Ӕмӕ фыццаг зарӕг базыдтон уырыссаг зарӕг ку «Подмосковные вечера». Хӕуи. Ӕмӕ йӕ йемӕ зарыдтӕн. И она меня выделила. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, сывӕллон уыдтӕн, цал уыдтӕн, 45-аздзыд сывӕллон. Мӕ уже хевӕд бӕрӕг уыдис, что зарын, зарын, зарын мӕ бон кӕй уый. Стӕй уый фӕстӕ хӕдзары дӕр иу пианинон уыдис, сойон ӕмӕ-иу пианинойыл-иу сагътон, мӕхицӕн-иу зарыдтӕн. Мӕ иунӕг уазджытӕ куыд бацыди, уӕд-иу мӕ фыды сраги, мӕ чызг азармаданы насагъдмаданы. Цы сагътон, зарыдтӕн, мӕ мӕ фыццаг мызд райстон. Иу уазӕг нӕм уыди, мӕ мын Ева 10 рублей хостыр ӕхсӕвы Ева дыфтӕгӕн. Афтӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ? Ой, мӕ мын 10 рублей балӕвар кодта. Ныр тынгӕй бахъуыды кодтон. Растдӕр дӕн, скъола фӕдӕн, стӕй скъолайы фӕстӕ первый курсмӕ бацыдтӕн музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ. Вокальное отделение. Ӕмӕ ахуыр кодтон. Куы сахуыр кодтон, уӕд ӕртыккаг курсӕй. Галина, кӕцы азтӕ уыдысты ӕмӕ чи уыдта ахуыргӕнӕг? Уый уыди ӕстайӕм азты. Ӕстайӕм азты мӕм ахуыргӕнӕг та уыди Хъуылымбегты Луиза. Уыцы рӕстӕджы Галина ӕнцон бахауӕн нӕ уыдис музыкалон ахуыргӕнӕндонмӕ. Стыр конкурстӕ-иу уыдис. Конкурстӕ-иу уыди, раст зӕгъыс. Ӕмӕ ну, читӕ бахастой сӕ фӕлварӕнтӕ, уыдоны айстой, айстой сӕ ахуыр кӕнынмӕ. Ахуыр кодтон, стӕй ӕртыккаг курсыл кодтӕн ӕд заочно мӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтон нӕхи институтмӕ, МНО-мӕ. Уым дӕр афтӕ ахуыр кодтон. Стӕй музыкалон ахуыргӕнӕндоны куы фӕуд кодтон цыппӕрӕм курсат, Тбилисӕй нӕм ӕрцыди Гуырдзыстонӕй иу государственный экзамен чи принимать кодта, уый. Ӕмӕ ӕз мӕ Гиули Чохели уыдис, мемӕ ахуыр кодта. Ӕмӕ нӕ дыууӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдыстӕм. Ӕмӕ экзамен куы фӕци, уӕд Луизайӕн афтӕ мӕ ахуыргӕнӕгӕн ацы дыууӕ чызгы, дам, ницы гӕнӕн и, дам, сӕ консерваторӕмӕ рарвитат. Мӕ Гиули, конечно, молодой чызг уыди, нӕсыд чызг уыди, мӕ уый ацыди. Фӕлӕ ӕз куыд афтӕ бинонты хицау, дыууӕ сывӕллоны хицау, нӕ ахуыр кӕнынмӕ дарддӕр нӕ даргъ кодтон мӕ ахуыр. Уый фӕстӕ стӕй сценӕтӕ райдыдтон стӕй зарын. Ӕмӕ Дӕ фыццаг рахызтмӕ хъуыды кӕныс сценӕмӕ? Мӕ фыццаг рахызт сценӕмӕ уыди, ӕртӕккӕ нӕ зӕгъдзӕн, музыкалон ахуыргӕнӕндонӕй нӕ акодтой воинский частьмӕ. Ӕмӕ абои ӕппӕт войныты лӕппуты раз дӕр нӕ хъӕуы рахизынмӕ. Фыццаг волнение мын хиуӕд уыди. Ну, азарыдтӕн ссыди, ӕцӕгӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, тынг ын загъд кодтой. Ӕмӕ мохургӕнӕг Битеты Райбег Мӕрдты рухсагуат, уый дӕр немӕ уыди, мӕ фӕстийӕ лӕуд ма мын уырдыгӕй вдисынбол все нормально. Стӕй афтӕ уый фӕстӕ уже райдыдтон цъусгай зарын, сценӕмӕ хизын райдыдтон. Дыккаг хатт та сценӕмӕ рахызтӕн, скъолайы куы райдыдтон кусын, йӕ скъолайы та райдыдтон кусын нӕуӕдзӕм азты. Ӕмӕ Марья Федоровна Мӕрдты рухсагуат. Галина, комкоммӕ ӕхсӕзӕм скъоламӕ бацыдтӕ кусынмӕ? Комкоммӕ ӕхсӕзӕм скъоламӕ бацыдтӕн кусынмӕ. Мӕ Марья Федоровнайӕн уыди юбилей. Ӕн юбилей арӕзтой мӕ скъолайы тыхтӕй. Кӕмӕн куыд йӕ бон уыди архайын аивады, чи кафынмӕ, чи зарынмӕ, чи ӕмдзӕвгӕ журынмӕ. Афтӕ та мӕ нӕхи тыхтӕй сарӕзтам ын юбилей. Ӕмӕ Гуырдзыстонӕй йӕм уыдысты йӕ хӕстӕджытӕ уыдысты куыддӕр ӕви ӕввахс хиуӕттӕ. Ну, зынгӕ адӕм Гуырдзыстонӕй. Ӕмӕ дӕр дыууӕ зарӕг акодтон. Сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди уыцы зард дӕр. Ӕмӕ ӕвсӕ юбилей бадти Гаглойты Ростик Ефимович, уӕд министр культуры уыди. Ӕмӕ йӕ мӕ фыццаг хатт федта, Ростик куыд зарыдта, уый. Мӕ Схуырбаты Полинӕйӕн афтӕ, горӕты дам зарӕггӕнджытӕ куы имӕ дам сӕ смох шиннӕ зонут, шиннӕ дам сӕ тымбыл кӕнут. Верын Полина Константиновна дӕр хъуыды тасыди, ма чи у ахӕм, йӕ нӕ зонӕм. Башу, мадам, шестой школай дам Козаты Галинай дам ӕрчакур. Ӕрбацыди мӕ, мӕ куы федта, уӕд мӕ мохмӕ ввахс цӕры. Мадам, куыдом дӕ зонын, мадам, нӕ зыдтон, что дам зарӕзта. Ростик дам мӕ фӕмары, ӕз цардам уыцы сылгоймагы. Мӕ мын афтӕ ӕрбацыд, мадам, заявление ныффысс, мадам, оркестрмӕ сӕмӕй дам оркестры зарай. Айзӕлды нӕ? Айзӕлды. Ныртӕккӕ паддзахадон оркестр. Ну, бацыдтӕн, цы зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыди, лӕууыс ӕмӕ фӕстийӕ тебя сопровождает такой оркестр, а ты солируешь. Хӕуимӕ мечтал ди. Мӕ сыхӕсти. Ӕз бирӕ азты фӕкуыстон. Бирӕ азты фӕкуыстон. Вот мӕ заслуженный артист дӕр мын радтой. Мӕ мын уый та радта Кокойты Эдуард Чапелич. Радта уыцы заслуженность йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Куы балӕвӕрдтой на заслуженность горӕты культура, уӕд афтӕ, кӕд дам ӕмбӕлы, уӕд дам хӕуы мӕ. Мӕ мын йӕ сӕрӕнбон бирӕ радта мын сгуыхт артисты ном. Мӕхи дӕр мӕ уыди фӕнджамосы 2005 год. Мӕхи дӕр афтӕ тынг сӕрбӕрзондӕй хӕссын хӕусы ном. Мадина, куыд базонгӕ стут Галяимӕ? Тынг рагӕй зонгӕ стӕм Галяимӕ. Почти с 70-го, с 80-го года. Eszte фӕстӕмӕ кӕрӕдзи зонӕм. Рахуызахтыл усвӕлӕги бӕстӕ. Абоны онг стӕм кӕрӕдзийӕн уарзӕм кӕрӕдзи, нӕ хицӕн кӕнӕм кӕрӕдзийӕ. Куыдфӕндыйӕ дӕр кӕрӕдзимӕ зындзинад у, циндзинад у, кӕрӕдзимӕ цӕуӕм, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууӕм. Фӕнды мӕ мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр афтӕ уарзой кӕрӕдзимӕ, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууой. Мӕнӕ дыууӕ галиумӕ куыд фӕсисӕм бойдонч, ен дӕр афтӕ фӕсисӕм бойдон. Ен, допустим, сфӕтыхста дӕм. Зӕронд кӕн дӕ. Ам дӕ зӕронд, ам зӕрош. Хъавыс мӕ. Мӕ ападружки мӕ фӕсисӕм бойдон. Культурон куыстӕн йӕ куыст ӕндӕр цыдӕр у. Мӕ дын хъуамӕ бузныг зӕгъон. Мах ферох стӕм, фӕлӕ сымахӕй нӕ ферох стӕм. Мӕ дын бузныг. Абон куы мӕ фӕрӕзтон, знон тынг фӕхыл дӕн. Сӕмӕн уый дӕр мын разурын. Уый бӕрц ӕввахс стӕм кӕрӕдзимӕ ӕмӕ Ну, зынжинад хуыцау бахизӕд, фӕлӕ сфӕнды зинады дӕр кӕрӕдзи форсмӕ лӕууӕм. Ӕрбазурынӕн Аликакаля стӕр Мадзина базурынӕн никуы надкас кӕнын исӕм абсолютно дӕр. Ермӕм рогӕй нолыди. Махбозудимӕ мӕнӕ телевидение рбасыди роман. Абон дӕр не рбасыдтӕн. Цӕуынгӕджы дӕ фӕдӕн зӕгъын, чи дӕ хъавыдис сусӕгӕныс? Ма дысон мӕм куы рыздӕхта. Хулмоны телмӕ кӕзӕгъын, мӕнӕ охам хабары мидӕг дӕ, мӕнӕ лӕппу мӕ охам бустӕ скутусты. Мын улӕфт ӕрродом дӕ. Давай быстро фӕжурдом ӕмӕ дам дӕ хабӕрттӕ кӕндзӕн. Ме фӕстӕмӕ разыстодзӕн. О, пырдтон ӕз нуль. Мӕ розы дӕн, сразы мӕ кодта. Хафтам гарзинадӕн ӕмбал нӕй. Мӕ нихсӕн ӕмгарзинад мӕ культурой мидӕг куынӕ уӕд стӕм рох. Мӕ цӕмӕй ма рох кӕнӕм, уый тыххӕй хъуамӕ уӕм иумӕ. Хер иуӕй-иу хатт афтӕ дӕр вӕййы, мӕ сӕры хицау чи уый нӕ фӕуадзын байдайы сылгоймаджы сценӕмӕ. Ирон лӕг нӕ фӕуарзын байдайы. Мӕ куыд иу хӕдзары куыд уыдыстут? Уыд иу ахӕм хабар дӕр. Нӕ фӕндыдис, ӕмӕ сценӕмӕ хызтаин кӕнӕ цыдӕр ирын дӕхи зада ирон нӕлгоймаг уӕддӕр. Нӕ фӕфӕндыдис, ӕмӕ сценӕмӕ хызтаин. Ныр ӕм хатт фарста дӕтдзӕн, цӕмӕн дӕ фӕндын байдайдзӕн сценӕмӕ рахизын? Рахизын, азарынмӕ фӕстӕмӕ хӕдзармӕ ӕрбаздӕхын. Нӕ дам нӕ фӕнды, мӕ дам дӕм адӕм кӕсы. Ма фӕцис. Стӕй уӕддӕр афтӕ галиу кодтон, уымӕн ӕмӕ не ӕмбайхъуыстон. Уӕддӕр мӕхион акодтон. Уыйбӕрц мӕ сценӕ йӕхимӕ нывӕзта, ӕмӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй адӕмӕн ӕхцондзинад лӕвӕрдтаин. Ӕмӕ хатыдтӕн сты адӕмӕн ӕхсызгон у мӕ рахызт, мӕ зардмӕ хъуыст, мӕ не ӕмбайхъуыстон. Мӕ хатыр бакӕнут, фӕлӕ хъуыр-хъуыргӕнгӕ мӕ фӕсӕйласта. Ныр иу дзӕбӕх бон та Джабелич мын иу дзӕбӕх къаба балхӕдта. Папарикова. Фӕстегум чи дӕби. Уымӕн афтӕ цӕмӕй мын цъыртытӕ уыдаид, уый тыххӕй дзы афтӕ зӕгъ, машинӕйы ма мын ӕй зӕгъ, дзӕбӕх рывӕр ма мын ӕй зӕгъ, Тынг бирӕ фӕзырдта, фӕлӕ я наблюдаю, афтӕ сусӕгӕй йӕм кӕсын, я ушу уӕздан вӕрдыр кодта, раздат сидела. Ты дом Господь, ты дом фӕсте Господь, мадам дын цъыртытӕ. Вместе фӕхатыдта, что мозойнӕ босӕтджынӕн, возьмӕ сора. Маховтӕ. Хӕдзары мидӕг та куыд уыдис Зауыр? Хӕдзары мидӕг та ирон нӕлгоймаг куыд зоны, афтӕ я хозяин дома, конечно. Лӕггад кӕны. Уырыссаг загъта, я никогда не отрицала, что он хозяин дома. Ӕмӕ абон дӕр ын мысын йӕ ахаст, йӕ хъармдзинад. Зонгӕ та куыд баистут? Цуавӕрты мидӕг базонгӕ стут ӕмӕ куыд баиу стут? Зонгӕ уый дард история куыд нӕ разурынад. Фыццаг базонгӕ стӕм ай музейы куыстам. Тбилисы академия фӕсимӕ ардӕм ӕрцыди мӕ музейы куыста реставраторӕй. Мӕ фыццаг курсыл ахуыр кодтон хиад музыкальный училище. Фыццаг курсыл ахуыр кӕнӕм. Хъӕды стыр базар дӕлӕ дзӕбӕх куыста. Хӕрдгӕ цӕстытӕ мӕ ме мбал. Ой лӕууы. Ой лӕууы мӕ ус ӕрцыди Тбилисӕй. Ну, тбилисский киндотӕ куыд дзурынц, афтӕ. Афтӕ йыл сӕрыхъуынтӕ уыди. Ну, настоящий творческий человек, художник. Я себе зыдтон художник уымӕ. Я сразу мӕ шесто-чахсто загътой, чи чърибойы сӕрыхъуынтимӕ. Ничи нӕм уыди ахӕм. Мӕ лӕууыдыстӕм, мӕ Вейболы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди афтӕ, а можно там зайти в музей? Пожалуйста, проходите, там фӕдом же ничи. Сегодня, говорит, воскресенье, мы там бахизут там фӕнды. Бахызтыстӕм ӕмӕ нӕхи нывтӕ кӕсджытӕ скодтам, как будто ты не интерес кодтам. Нас заинтересовал он. Галиу чызджытӕ. Афтӕ йӕхӕдӕг лагызбост. Обменялись словами, все, чистут, чистут, кӕм ахуыр кӕнут. Я куыд базыдта музыкальный училище ахуыр кӕнӕм, мӕ ӕхсызгонӕн дистӕн, художниктӕн. Мах афтӕ стӕй горӕты куы сӕмбӕлди, ӕд салам зӕрдта. Вот. Мы дзӕбӕх бон та очередной раз афтӕ рауадис, то специально как будто сӕмбӕлди. Ӕмӕ Киномӕ фӕхуыдта фидиуӕгы кино дихеаду. Фӕстӕмӕ та де мбалимӕ уыдтӕ? О, еттер эмбали. Мене постоянно иткуттам. Шовадни разли подружката дамстут. Ума хофта иу мохр кӕнӕм медӕктфа. Вот. Хофта уше чызгохизен куттам, стей та мен рохизен кутта хӕжорма, azt куд вен бойдӕфта. Свидание там. Стей вос позунгастам. Пацан амонддӕр куы вӕццӕ никӕдӕм алидздзынӕ. Оя, оя. Ой, бирӕ мысӕн бонтӕй бирӕ мысӕн йӕ митӕ вообще. Галина сылгоймагы куыннӕ хъуамӕ бауарзтаис. Фыццаг бакастӕй ӕвӕццӕгӕн дӕ куыддӕр федта, дӕ ныууарзта, загъта, ома сӕра мӕ хӕзар. Рӕсугъд хъуынтӕ уыди, хъуынтӕ уыдысты къабазыг, даргъ хъуынтӕ уыдис. Мӕ куы расайсыди, уӕд-иу мӕнӕ сау хъуынтӕ хурмӕ куы хъазын байдайын, Галинӕйӕн уыди ахӕм уыдис, ӕмӕ-иу ну, здоровых там. Хицӕн кодтам. Мӕхицӕй. Ныр дӕр тынг рӕсугъд сылгоймаг у мӕ ӕвзонг бонты та сыгъдзӕн уыдаид. Тынг рӕсугъд. Сӕсты хаудта ӕцӕгӕн. Галина абон нӕ базыдтон ӕмӕ цас рӕстӕг зонын, уӕд иуылдӕр вӕййы хӕрзконд, хӕрззылд, йӕ бакаст куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Галина, куыд нывты, цы сусӕгдзинӕдтӕн ис, кӕцӕй ис сӕ уыйас мотивацийӕ схонон, вийӕ куыд схонон, сылгоймаг кӕцӕйдӕр уыцы тых хъуамӕ иса, цӕмӕй дӕ алыбон дӕр фӕнда дӕхи рӕсугъд кӕнын, базилын, куыд ӕмбӕлы, куыд дын куыд дын ӕнтысы, Галина, алцы хъуыддаг? Азтӕ йыл не ндавынц ӕппындӕр, нӕ йыл зынынц. Мӕ азтӕ, конечно, мӕ бамбӕхстад уже ӕвдай аз мӕ сӕрты лакасти. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй смох дӕр нӕнизӕй мӕ нӕ мастӕй фӕцӕрат, усастӕм. Ӕмӕ уын цы сусӕгдзинад зӕгъдзӕн зоныс? Ӕвзӕр макӕмӕн, макӕмӕн живот кӕн ӕвзӕр. Делай только добро. Люби всех, люби людей, люби животное. Все ионна. Мӕ адӕймагӕн йӕ хуылф, йӕ мидӕггаг дуне хъӕзныг куы вӕййы, уӕд уӕд уже сӕсгомыл дӕр зынын вӕййы. Ӕмӕ афтӕ. Афтӕ у. Хъуымӕ ид ма уай. Уырыссаг загъта, вредный хъуымӕ ма уай. Сӕрды мидӕг алкӕй дӕр уарз. Мӕ алцы дӕр уарз. О, мӕ дӕлӕт Хуыцау дӕ тыхӕлты хӕфтау. Раст у, уый раст у. Уый мӕ дӕр разы дӕн. Афтӕ, мӕ бон дӕр афтӕ. Никӕуыл ахъуыды кодтон, что ӕвзӕрдзинад ӕрцӕуа кӕнӕ цыдӕр. Афтӕ. Ирыстонӕн хӕуи хӕлар кӕнын ӕмӕ мӕнӕ бӕстӕ сырдзӕбӕх у, хӕумӕ, хӕумӕ тынг бӕлын. Ничи мын джи, фӕлӕ уӕддӕр нӕ лӕппутӕ хӕусыран тох кӕнынц. Ӕмӕ алчидӕр сӕ хӕдзармӕ сӕрыгасӕй сырсӕуа, хӕвсамыл сын стыр хуызау балӕвар кӕнӕд. Сороковой год его копты куы зарыдысты. Зӕгъгӕ мын абон исчи афтӕ загъта, чё моголя блиндажтӕ ма къоптӕ, уӕд цы носӕуи. Честное слово, нӕ фӕзивӕг кӕнджӕн. Фӕлӕ Водила тынг раст загъта, уже усы карӕн адӕм нал стӕм сӕмӕ ерын ерын тынг тынг бирӕ нӕг фӕлтӕр сывӕллӕттӕ, чызджытӕ, лӕппутӕ ис, кӕсытӕ уже розмӕ быхсынч, сӕ бон у зарын. Мӕ мын ӕхсызгон у Ирыстоны гайтма ахӕм фӕсивӕд ис. Ой, фӕсивӕд. Тынг курдиатджын фӕсивӕд нӕм и, фӕлӕ уыцы фӕсивӕд хъуамӕ хистӕртӕм дӕр кӕса. Алкӕмӕн дӕр йӕхи бынат ис, уӕд афтӕ у. Фӕстаг рӕстӕджыты уыйас нал фӕрахызтӕ сценӕмӕ, цӕимӕ баст уыдис? Цӕимӕ баст уыдис, зӕгъын, Ӕз куы фӕрынчын и, уӕд уже скъоламӕ дӕр уже тыххӕй успевать кодтон, мӕ-иу фӕстӕмӕ-иу лизгӕ кодтон. Уже оркестрмӕ дӕр нал успевать кодтон бацӕуын. Стӕй уӕд мӕ фӕзиан и, мӕ зианы фӕстӕ. Сӕрыхицау куы фӕзиан, уӕддӕр махӕн Ирыстонӕн дӕр менталитети ерын лӕг фӕзиан и мӕ росу мӕ зар. Мӕ стӕр мӕхимӕ раст нӕ фӕкасти мӕхӕн. Афтӕ скъолайы мӕхи баппӕрстон, мӕхи бабастон скъолаймӕ. Мӕхи асиас цыппӕрӕм кълас рауагътон. Мах фӕрсы нӕниздзинад радтӕд Хуыцаумӕ та. Дарддӕр дӕр кусӕг. Фыццаг кълас та снабират кӕндзӕн. Галина, дӕ бинонты кой дын ма скӕнон, уый дӕр мӕм раст нӕ кӕсы, уымӕн мӕ уыдон дӕр стыр. Сӕ хайбавӕрд бахастой нӕ сфӕлдыстадон нӕ культурӕмӕ. Дӕ сӕрыхицау, йе фсымӕр, кӕцӕй йӕ рахастой уыдон тауцы курдиат? Ендӕ комкоммӕ куы зӕгъон, уӕд дзӕбӕхӕй нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ Зауыр, Зауыр йӕхӕдӕг хорз нывгӕнӕг уыди. Ӕмӕ уай адон къахеттӕгтӕ уыдысты мӕ къахетӕй куы рцыди, уӕд ам художественный училищӕйы дӕлӕ Ирын Мадымайрӕмы аргъуан кӕми хӕуыди гуырдзиаг скъола. Мӕ гуырдзиаг скъолайы мидӕг та уыди художественное училище. Уырдӕм поступать кодта. Стӕй уый куы фӕсивӕд Тбилисмӕ ссыди академиямӕ, уым сахуыр кодта. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Усанг чи у, уый мӕрдты рухсагати дӕр. Дыууӕ ӕфсымӕр уыдысты? Дыууӕ ӕфсымӕрӕй хо. Ӕмӕ уый дӕр бауарзта ныв кӕнын Зауырмӕ гӕсгӕ. Ме ркодта уый дӕр. Йӕ училищӕмӕ бакодта, уый дӕр училищӕ фӕци. Стӕй училищӕйы фӕстӕ Зауыр куыд бинонты хицау уыди, афтӕ йын дортсӕнтӕ нӕ уыди, дӕр бинонты дарын хъуыди. Ӕмӕ йе фсымӕры арвыста под Москвой Сенежмӕ. Сенеж та у, ӕцӕгӕнӕй зонут сымах дӕр, значит, нывгӕнӕг кӕм райхӕлын байдайы, уый. Уым алы бӕстӕтӕй дӕр нывгӕнджытӕ ӕртымбыл сты. Мӕ уым сӕ квалификацийӕ райстой. кодтой. Стӕй афтӕ уый дӕр дзӕбӕх сахуыр и ныв кӕнын. Мӕ йӕ нывтӕ иу дӕлӕ заграницӕты уыдысты. Мӕнӕ фӕстаг хатт та райста академик. Уый дӕт Он четыре человека только за Кавказе академиктӕ. Заурӕн йӕ нывтӕ фылдӕр хай нӕвӕдзӕм азты басыгъдысты афтӕ. У ракетӕйыл сӕмбӕлди ӕмӕ йӕ кусӕн бынат чи уыди, йӕ мастерской басыгъди уым дӕр нывтӕ басыгъдысты ӕмӕ йын цы нывтӕ ма аирвӕзти, уыдон ӕвдадзыл куы сӕххӕст юбилей, уӕд йӕ нывтӕ балӕвар кодта музейӕн. Национальный музей, там куй государственный, хӕвдӕм сӕ бахаста. Мӕ мӕнӕм афтӕ хӕдзары мадӕртӕ дыууӕ нывис, мӕ иннӕтӕ та уым мастерской кӕми, уым уыди цалдӕр нывы лӕппутӕ афтӕ миндавсӕ смах кӕм хъуамӕ дарат. Уымӕн цӕмӕ уадзын. Дӕхи ныв дын никуы скодта? Мӕхи ныв мын никуы скодта. Зын хъуамӕ кӕфт. Афтӕ дам дӕ мӕ мадам дӕ портрет фӕдӕр кӕсы. Милена, цас рӕстӕг зоныс Галинӕ? Куыд сыхӕгтӕ, афтӕ цас рӕстӕг зонгӕ стут? Куыд сыхӕгтӕ, афтӕ стӕм иу ӕртӕ азы бӕрзонгӕ, фӕлӕ нӕуи та 15 азӕй фылдӕр. Фылдӕр. 15 азӕй фылдӕр. Гъе, ӕз нырма уыдтӕн студенткӕ, ахуыр кодтон университеты актерский факультеты ӕмӕ ма ноджы училищейы дӕр вокальный факультет ахуыр кодтон. Мӕ-иу сӕ фылдӕр цыдӕриддӕр концерттӕй уыди нӕ республикӕйы, уыдонӕн разамонӕг уыдзыдтӕн. Мӕ ахӕм концерт нӕ уыди, мӕ Галина ма зарыдаид. Никуы уыди афтӕ мӕ Галина. Мӕ алы хатт дӕр-иу йӕм кастӕн мӕн афтӕ. Мӕнӕ мын куыд рӕсугъд зары. Ахӕм тынг ӕй уарзтон, ахӕм тынг. Мӕнӕ куыд у афтӕ журд адӕм дӕр. Сыгъдзӕн загъд-иу ын кодтой, куы рахызти, куы загътон. На сцене выступает Галина Кузаева и аплодисменты. Тынг ӕй уарзтой адӕм, тынг. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ тынг уарзтон. Ӕрмӕст куыд зарӕггӕнӕг нӕ, куыд адӕймаг дӕр у диссаджы адӕймаг. Хистӕртимӕ хистӕр у, кӕстӕртимӕ афтӕ цӕры ӕвзагмӕ нӕдӕр ӕй фӕхатджын ӕмӕ ма нӕдӕр хистӕр у. Алкӕимӕ дӕр у мхуызон, мӕ алкӕй хорзӕй фӕнды, мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, йӕ зӕрдӕ у сагахӕм. Иуыл мидбылхудгӕ. Уӕдӕ махӕм сыхӕгтӕ дӕр иууылдӕр уарзынц, цыдӕриддӕр нӕм вӕййы ахӕм бадт. Алы хатт дӕр вӕййы нӕ хистӕр. Йӕхӕдӕг ӕртымбыл кӕны иууылдӕр сыхӕгты. Иууылдӕр у мӕнӕн нӕ фыццаг. Мӕ уый тыххӕй тынг уарзын, тынг. Ой, хорз у тынг. Алкӕмӕн уый не нтысы, мӕ не фты йӕ къухы. Ой. Гьер, Галина, ды зарӕггӕнӕг дӕр дӕ, ӕмӕ ма сывӕллӕттӕн дӕр бирӕ хъармдзинад дӕттыс скъолайы. Ацы аз дӕн рауагъдонтӕ цыппӕрӕм кълас онг фесты ӕмӕ нӕуӕгӕй хъуамӕ райсай сывӕллӕттӕ сентябрӕй. Ӕмӕ цас рӕстӕг кусыс скъолайы та? Скъолайы кусын уже дыууын фараст азы. 9 азы. Куы бахызтӕ фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй сывӕллӕтты раз куы ӕрлӕууыдтӕ, уӕд дӕ куыд айстой сывӕллӕттӕ? Бирӕ волнующий момент уыди. Ахуыргӕнӕгӕн йӕ сӕйраг дзинад сӕ мидӕг ис, цӕмӕй кълас дӕ къухмӕ сисай, чтобы держать класс. Цӕмӕй сын авторитет уай сывӕллӕттӕн. Уойӕ, уойӕ. Мӕ къласы вӕййы дӕхирын галиутӕ дӕр вӕййы, сабыртӕ дӕр вӕййы. Мӕ алкӕмӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр йӕ нутро хъумӕ базонай. Алкӕмӕн дӕр йӕхирдыгон подход. Уыдис иу ахӕм сывӕллӕттӕ мӕ урок уазыс, мӕ хойто галиу ми кӕнын фӕнды. Ӕмӕ афтӕ истӕн, афтӕ мӕ зӕрдӕ кезав бахурх кӕндзӕн сывӕллон. Мӕ иу ӕввахс басыдтӕн мӕ. Обайстӕ Мӕ афтӕ долдон кӕндзӕн. Тумӕ хорз мӕ лӕппу, хъус мӕм. Ну, сывӕллон уарзы рӕвдауын. Тынг. Йӕ гыццыл зӕрдӕмӕ фӕндаг куы ссарай, уӕд. Ходын журын ӕртынӕм азмӕ уже фӕхӕццӕ кӕнын сывӕллӕттимӕ сӕ кусынмӕ уже алы сывӕллонӕн дӕр йӕ характер уже базонын байдайын. В основном хъӕр кӕнын нӕ уарзын сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ, например, ныхъхъӕр кодтой, ну ахӕм хъӕр сныккӕнгӕ, фӕлӕ вот когда повышаешь голос, уӕд ома стӕр момент роса, миам босауай, ӕмӕ ӕргино кӕнай. Мо фӕхата, мо фӕхата. Кӕнӕ стӕр раст ныффыста, ай молодец, хорз у, хорз у. Мӕ уже усы хъӕрӕй айрох вӕййын уыдӕй Ома дзы хъуамӕ ӕппӕлгӕ дӕр ракӕнай. О, нӕмӕнгӕй. Хъӕры фӕстӕ нӕмӕнгӕй. Ну, куы ӕхсойа сывӕллонады фӕстӕ нӕмӕнгӕй хъӕуы рӕвдауын. Галина, хер сывӕллӕттимӕ кусгӕ дӕр адӕймаджы тынг бирӕ тых хъӕуы. Ох, тынг. Куыд сӕ баххӕст кӕныс? Ам дын дӕ хӕдзары ахӕм къуым исы уарзондӕр къуым. Кӕцы ран дӕ фӕллад суадзыс, иуыл фылдӕр уыцы бынат уарзыс. Уӕртӕ кӕм фӕфынӕй кӕнын, кӕм босӕм байдӕн. Мӕ мӕ фӕллад суадзын байдӕн. Мӕ дуар рахгӕнын, мочи мӕ мочи старат. О, ирын тыхтӕ та куыд раздӕры тыхтӕ, конечно, ирын нал и, фӕлӕ ну, архайын, цӕмӕй тыхджын уон, цӕмӕй сывӕллӕтты раз лӕууынӕн бӕззон. Алы райсом ӕз хъуамӕ мӕхи сцӕттӕ кӕнон, кӕсӕны къуыммӕ кӕсон, кӕд мӕхи зӕрдӕмӕ сӕннад хорз кӕнон, зӕгъын байдайын, сӕ исчи дӕр тасы бонасӕрджын. Фӕлӕ уыдон вӕййынц тынг кӕддӕр, арӕх нӕ вӕййынц. Фӕлӕ фылдӕр уӕддӕр ӕрмӕ мӕхи тыххӕй стӕй та уже кӕд ӕфсӕн. О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сабина, арӕх фембӕлӕм райсомӕй куыстмӕ, фӕсӕвӕз дӕр куыстмӕ. Малы хатт дӕр вӕййы тынг рӕсугъд, тынг арӕзтмӕ. Шингӕнгӕ сӕхи дзы худгӕбылӕй. Стӕй дыл ахӕм адӕймаг куы амбӕлат дӕуӕн дӕр, дӕ зӕрдӕйы рухс куы нӕ хъуамӕ фӕхорз у, афтӕ нӕу? Куыд сыхаг, афтӕ у нахуыр адӕймаг. Тынг диссаджы. Алчидӕр ӕй тынг уарзӕм сыхбӕстӕ. Алчидӕр иу адӕймаг афтӕ нӕй. Ма афтӕ зӕгъа, мӕнӕ Сидӕрджы Рафа иууылдӕр ӕй тынг уарзын. Ирина тынг ӕмбарын, тынг ӕмбарын, ома хорз сурӕт. Нӕ, мафтӕ нӕу. Ӕвзӕр дӕр Мафтӕ, ома, о мафтӕ нӕу. Истӕджы раз. Мӕн ӕртӕ сӕры ном мӕ ӕз никӕмӕй фехъуыстон, мӕ дӕуӕй мӕн исчи исты ӕвзӕр зӕгъо, мӕ ӕз дӕ ӕртӕ рогӕй фӕстӕмӕ зонын. Мӕ ӕз ӕй зыдтон тынг хорз адӕймаг кӕй дӕ, фӕлӕ дӕ сыхаг куы бадӕн, уӕд та ноджы хуыздӕр дӕ базыдтон. Нӕ минустӕй. Нӕ минустӕй, дӕу фӕлӕ адӕймаг минустӕ куы агурай, уӕд ын йӕ плюстӕ хъуамӕ фылдӕр агурай, фылдӕр. Мӕ сас фылдӕр чи агурай, Сӕхӕдӕг фылдӕр кӕдӕм. Я так думаю. Сценӕйӕн тынг бирӕ тыхтӕ хъӕуы мӕ рӕстӕг хъӕуы. Сывӕллӕттӕн дӕр скъолайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ тых хъӕуы. Куыд дын уадис, уым дӕр хӕцыдтӕ уыцы куыстыл дӕр, сценӕйыл дӕр? Ну, куыд ӕй зӕгъон, уыди мӕ бон нӕ уыди, хъуамӕ рахизай, ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй. Скъолайы та афтӕ, бирӕ хатт давлени дӕр-иу уыди, рынчын дӕр-иу уыдтӕн. Мӕ афтӕмӕй сыстадтӕн, мӕ уастӕн. Мӕ мӕ уроктӕ уагътон, уымӕн ӕмӕ уыди ответственность. Уже дешевс кусынмӕ цӕ на пальчиках я посчитаю. 45 хатты нӕ уыдтӕн скъолайы все. Иннӕ рӕстӕджыты иу дӕр Кӕлӕновкӕ никуы рауазӕн куыст. Ӕмӕ иу хатт та театры выступать кодтам ӕмӕ мӕ хъӕлӕс дӕр кӕнӕ хатынӕй стол. Мӕхи уӕд классика зарыдтӕн, классика. Ӕмӕ ома зарыдаин Шуберт «Серенада». Там какие высокие ноты. Мӕхи заниматься кодтам почтайы гыццыл золсынкой. Хауми уыди нӕ репетиционный зал. Ӕмӕ хотын мӕ хъус дӕр кӕнӕ пиршит, болит, все. Ӕмӕ Роза нӕм куы куыста, Роза, Зассеты Роза. Хаумӕн йӕ лӕг Роза дӕр хивӕдӕр мосагъдгӕ кодта. Ой, мӕ почтайы театрмӕ. Мӕ нал хъуыды кодтай, сюжела марди. Маленькое расстояние ма геудам гума боштайкко. Ма тиелауам, махалмӕ кӕсӕм, гума театрмӕ бошӕммӕ. Мӕ буд налу, мӕ мын Толиковтӕ, какой-то Роза лӕг. Выластӕрдӕм кӕныс, понизам пиршит очень сильно. Нӕ почтайӕ гецыл бозормӕ ныллыгъди, иу стыр лимоны схаста, мӕ мын афтӕ хай мадам ахӕр. Мӕ афтӕ нӕуидӕр сужемӕзан куыд. Давай, давай, давай. Мӕ сурдомӕ иджыбах кӕнтока. Индре курымысына. Фехъуыстан ис. Сразу я то. Ой. Лимон фехъуыстан. Ой. Стиман шахкур кана. Ахуртунавшы лимон. Вот мӕ хотынӕсту. Ӕрмомынӕ осахта, стивжи офермани хъӕлӕс. А театрмӕ боштыстам все ионама. Без репетиции, репетиция уже или там, почта. А уже все ионама. Мӕхӕдӕг, мӕхиуыл фӕдистӕн, ӕфсы сыгъдӕгӕй йӕ куыд систон. Бӕрзонд уыдон. Уа. Уый дын лимон баххуыс кодта. Мемӕ нӕ рынчыны тыххӕй журын. У дӕ бон нӕу, это ответственность адӕмы размӕ рахизай мӕ йӕ хъуымӕ рахӕссай. Уый ничи зоны. Мидӕгӕй дын цавӕр уавӕр и. Мӕнӕ ма сывӕллӕтты тыххӕй дӕр, сывӕллӕттӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ тыхтӕ исынц уӕдӕ сӕ уым дӕр иуылдӕр дзургӕ кӕныс семӕ. Хевӕд, хевӕды сывӕллӕттӕ мӕнӕ дыууын азы размӕ, ӕртын азы размӕ куыд уыдысты, мӕ хир та куыд сты? Берын бынтон ӕндӕр сывӕллӕттӕ сӕ мӕ сос размӕ дӕр ос ноджы сывӕллонӕй ӕвзӕр нӕй, ноджы загъта сывӕллонӕй ӕвзӕр, фӕлӕ стӕрхуызон дуг стӕрхуызон ӕсси. Хӕссы йӕ дугыл. Тынг, фӕлӕ дуг дӕр бомборын хъӕуы. Ирын, мӕнӕн мӕ рӕстӕджы дуг ӕндӕр уыди, Ирыны дуг та ӕндӕр у. Я это не могу сравнить. Те годы и теперешние годы. Ирыны сывӕллӕттӕн алцыдӕр и. Хурбоно, къӕвдабоно, хъызтуо, шуо, машинӕтыл ӕрбалас, раргъӕвӕй, машинӕтӕй алас хӕдзармӕ. Мах та мӕнӕ вот ахӕм апойас мити уыди, мӕ фыд-иу мын асыгъдӕг кодта мӕ раз мит, мӕ афтӕмӕй мӕ рахызтӕн машинӕйы фӕндагмӕ. Къахӕй шу, уазал дын у, тӕвд дын у хъомӕсауӕй. Мӕ ерын та афтӕ кӕсыс, ерын тынг ӕндӕрхуызон дуг у. Мӕ ерыны сывӕллӕттӕн осы дуг хорз у. Уымӕн мӕ махӕн хосы рӕстӕг куы уыдаид, уӕд махӕн дӕр хорз уыдаид. Фӕлӕ ерын сывӕллӕттӕ не мбарынц уыцы рӕстӕгмӕ, осы рӕстӕг. Мӕ уыдон нӕ бамбардзысты. Ӕз сын афтӕ иу хатт Таблица умножения. Вот элементарный пример таблица умножения. Сыновтӕ таблица умножения чи нӕ зоны, уымӕн зыныджыни дортдӕр ссӕуын. Мӕ цынӕй разырдтон ӕз таблица умножения куыд сахуыр кодтон, уый. Ӕмӕ ӕз не фсымӕр мын уыди ӕмӕ дыууын ӕртоз мӕнӕй хистӕр, охӕм ӕфсымӕр мын уыди. Хӕрз ӕфсымӕр дӕн уыди, афтӕ бирӕ хистӕр. Ну да. Ӕмӕ скъола ӕрбацыдтӕн ӕмӕ дневникы два математикӕйы ныхмӕ. Мӕ мын алы хатт дӕр мӕ уроктыл-иу мемӕ бадти, все, ӕмӕ вдруг дневникы два куы федта, цӕй тыххӕй дам ӕй райстон, райстай дам. Мӕ дзырдта, таблицӕ фӕкъахсыд ӕмӕ зӕни тыххӕй. Ацыди мӕ нартхоны нӕмгуытӕ рызгъӕлста ӕмӕ сӕ тигъы ӕркалдта. Мӕ мӕ къухы радта таблица умножения. Нӕ дам сысчӕсол, мӕ дам сӕ нӕ сахуыр кӕнӕ. Мӕ уӕрджытыл мӕ слӕм кодта. Мӕ уӕрджытыл мӕ ӕндӕр хъуыды кӕн. Мӕ уӕрджытыл мӕ слӕм кодта, нӕ дам сысчӕсол, мӕ дам сӕ нӕ сахуыр кӕнӕ. Мӕ сӕстыгтӕ дӕр гӕр-гӕр кӕнынц, таблица дӕр хъуамӕ сахуыр кӕн дӕр кӕнӕм мын нӕй. Ме афтӕмӕй сахуыр кодтон. Ма бони огужи кӕйдӕр загъдау, Гыццыл чызг нӕ дӕн, зӕронд ус дӕн мӕ. Кӕд фӕнды дӕр таблица умножения уый нӕмӕгӕй хъӕуы сорты мидӕг. Мӕ цынӕй сывӕллӕттӕн-иу разырдтон, мӕ къласы сывӕллӕттӕн. Зӕй афтӕ сахуыр кодтой. Сымах та куыд ахуыр кӕнут? Ӕмӕ мӕ лӕппу, мӕ чызг, ӕмӕ давай сахуыр кӕмӕ дын 5 рубли ратджан, кӕнӕ дам 50 рубли ратджан, кӕнӕ дын вело балхӕнджан, кӕнӕ дын стӕр балхӕнджан. Афтӕтӕй сӕ ахуыргӕнӕг сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ мӕнӕ дугы тыххӕй йӕ зӕгъӕн. Кӕд мын афтӕ исчи куы загътой, дзӕбӕх сабыртӕ дын балхӕн, дзӕбӕх таблица сахуыр кӕн. Фӕлӕ уый нӕ уыди. Фӕлӕ вот мӕн ахӕм жестокий, ахӕм жестокий, это я сахуыр кодтон. Зайтын хъуыды кӕн Елизавета Филипповна мын уыди третьей школайы начальник классты русский ахуыргӕнӕг. Мӕ мӕнӕ хӕсы къухыл дардта, раздӕр мӕнӕ сетка къухдарӕн уыди сырх дуримӕ. Хӕсы мӕнӕ рахиз къухыл ӕй дардта. Мӕ иу сӕр куы ныджджавта, уӕд-иу хъуыдыгӕй хъуыды кӕнин хотмӕ ды тынг ныджджавта. Мӕ абон дӕр мын риссы мӕнӕ. Къухтарӕн искӕлӕг фенӕ цӕуылӕй фӕхъуыды кӕнын, уӕдӕ мӕм ном Фӕлӕ мӕсты дӕр ничи кодта уӕд. Ничи. Ничи, ничи. Нӕ вам куыд кӕсы? Ивад растдӕр кодтой Веран. Куыд вам кӕсы? Ну, мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ, мӕнӕй гӕнӕн афтӕ сывӕллоны жиз дарын, мӕ фхӕрын, ис ӕндӕр методтӕ дӕр. О, уый гӕр уыдис. Нӕй бор мӕ сывӕллоны цӕвой, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мемӕ уыди бор. Мемӕ никӕмӕ бахъаст кодтаис. Уымӕн мӕ, в принципе, херын дӕр афтӕ у. Фӕлӕ дуг рӕстӕг ӕз журын, абайсты муаймӕ сжур. Мӕ ахуыргӕнӕг дӕ ницы домы, йӕхицӕн дӕ ницы домы. Ницы. Зӕгъын сын байдайын, загътон дын иу кило конфет мын ӕрбахӕсс, на. Загътон дын машинӕ мын балхӕн, на. Цы дӕ домын, цы дын радтон, ай мын фӕстӕмӕ ратт. Ӕндӕр дӕ ницы домын. Галина, дӕ цардыл дӕ цӕст куы ахӕссыс, уӕд цы фӕстӕмӕ цы раздахис? Цы раздахин? Раздӕры сортмӕ хъавид. Раздӕры сорт. Сфӕндахуызон дӕр мод, раздӕры сортмӕ хъавы. Иннӕ, афтӕ конкретно ӕндӕр зӕгъджан именно шы, фӕлӕ раздӕры сортмӕ тынгдӕр хъавы. Чи еры. Несмотря на то, что еры нолшы дӕр и все доступно, все онна, фӕлӕ Дӕхи амондджын адӕймагыл нымайыс? Ой, ой, ой. Сӕрӕхисау дзӕбӕх, сывӕллӕттӕ нормально, все ионно. Уый рӕстӕджы ма гыццыл рӕстӕг ӕхсыста, фӕлӕ стӕй фӕстӕ бузныг Хуыцауӕн. Рӕвдыдта дӕ? Рӕвдыдта мӕ фӕстӕмӕ, ой, мӕнӕ Сусик. Сусик. 34 азы сӕххӕст ӕмӕ Хуыцауӕн сӕ сбирӕ кӕнӕд ноджыдӕр, Хуыцауӕн сӕ сбирӕ кӕнӕд. Хуыцауӕй дӕр та хорзӕх ракурыны фадат куы уа, Галина, уӕд цы ракурис фыццаг рады? Хуыцауӕй ракурин ӕрмӕстдӕр уал фыццагдӕр нӕниздзинад, мӕстӕй та бинонты хорздзинад. Айразмӕ нӕм уыдис университетӕй, психологтӕ нӕм уагътой опрос. Уӕ сырды мидӕг, дам, фыццаг бынатыл, дам, цы сывӕриккат? Фӕрсынч нӕ. Ирын чи йӕ сывӕллӕтты журы, чи йӕ бинонты журы, чи йӕ мадмӕ йӕ фыды журы. Ӕмӕ стӕй психолог афтӕ, вы, говорит, неправильно рассуждаете. Первым долгом вы должны любить себя. Для себя вы должны желать здоровья, цӕмӕй дам дӕ бинонтӕн дӕр бӕззай, ӕмӕ сӕрды мидӕг де ввахс адӕмӕн дӕр бӕззай. Ӕрмӕ дам дӕхицӕн пожелай себе здоровья, стӕй та уже иннӕтыл ахъуыды кӕн. Мӕ раст хъуыды у. Ӕз разы дӕн ӕмӕ цӕмӕн? Мӕнӕ ирон сылгоймаг чи у, хӕуый йӕхи нӕ вӕруц бынаты цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Алкӕм дӕр хъуыды кӕны, стӕй фӕстагъӕду та йӕхиуыл. Нӕ, дам, раст дам нӕ хъуыды кӕнут, ӕрмӕ дам дӕхиуыл хъуыды кӕн. Стӕй та дам, ды дӕхиуыл куы нӕ хъуыды кӕнай, уыдоныл куы хъуыды кӕнай, уӕд ничи дӕ. Мӕ раст у раст, кӕс-ма, Галина, сылгоймагӕй цӕуыл цыдӕр. Сылгоймагӕн стыр бынат и царды мидӕг, хӕдзары дӕр, куысты дӕр алран дӕр. Уыцы сылгоймаг мидӕгӕй фарнӕй йедзаг куы нӕ уа, афтӕ зӕгъдзынӕн. Уӕд ӕддӕмӕ цы хъуамӕ радта? Уымӕ гӕсгӕ фыццагады дӕр дӕхиуыл хъуыды кӕстӕй, дӕхӕдӕг мидӕгӕй уарзондзинадӕй дӕр ӕмӕ фарнӕй дӕр йедзаг куыд ӕддӕмӕ дӕр уарыс алкӕуыл дӕр рӕдауӕй. Сылгоймаг алы хатт дӕр хранительница очага. Афтӕ. Ды куы нӕ уай, уӕд сывӕллӕттӕн дӕр жизнь вӕйнгойты. Сылгоймагӕн бирӕ рольтӕй царды мидӕг, тынг бирӕ рольтӕ йын ис. Сывӕллӕтты хсӕн дӕр хъуамӕ баззай, дӕ нӕлгоймагӕн дӕр хъуамӕ баззай, де фсинӕн дӕр хъуамӕ баззай, хъӕбулӕн дӕр баззай, стӕй алы цас миссия йын ис, тынг бирӕ. Бирӕ. Хуыцау нӕ Ирыстоны сылгоймӕгтӕн Хуыцау саумонд раттӕд ӕмӕ сылгоймаг зинад алыхатт дӕр цӕссуай хӕссамонд стыр Хуыцау балӕвар кӕн. Нӕ сылгоймӕгтӕ бирӕ фӕсӕрут, рӕсугъд ут, уарзут мӕ уӕ уарзой, уӕ хъӕбултӕ хурӕй фсӕст ут иуылдӕр. Чи уӕ уарзы, кӕй уарзы, хӕдонимӕ ссарынӕй бафсӕдут. Нӕ Ирыстоны зӕххыл ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Нӕ Ирыстоныл хъуамӕ ссарынӕй бафсӕдӕм. Мӕ нӕ Ирыстонӕн йе рагъ ахӕм фидар уӕд ӕмӕ кӕйфӕнды къахырсӕфт дӕр сфӕраза. Афтӕ уӕд. Цӕгӕйдӕр Ирыстон хорз сылгоймӕгтӕй уӕд ӕххӕст. Сылгоймаг дӕтты ноджыдӕр ма сфӕлхатт кӕндзынӕн хъармдзинад, дӕтты уарзондзинад. О, ӕмӕ уый тыххӕй Ирыстоны сылгоймӕгтӕ ӕнӕниз куы ӕнӕниз алыварсонӕй дӕр, уӕд цард бирӕ хуыздӕр уыдзӕнис, мӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис. Нал лӕвӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ мӕ Галинӕйӕн фӕнды бахӕлар кӕнын фидар ӕнӕниздзинад, бирӕ тыхтӕ. Ноджыдӕр йӕ рӕсугъддзинад куы никуы фӕуа мӕ байсыса, ахӕм мӕ фӕнды. Цыдӕриддӕр царды сфӕнд кодтай, Галина, уыдон ноджыдӕр дӕ къухы бафтӕд, дӕхи куыд фӕнды, дӕ уды куыд фӕнды, афтӕ. Мӕ дын мах та уынӕм дӕ хорздзинӕдтӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг. Уӕ рӕстӕг кӕй баххуыс кодтат, стыр бузныг. Мӕнӕ мӕ чызджытӕн дӕр сӕ рӕстӕг нын балӕвар кодтой. Ӕмӕ алы хатт дӕр-иу хорздзинӕдтӕм сысӕуатӕм сӕмудын стыр Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Ноджыдӕр бузныг. Ирыстоны Уӕлахизуат. Уымӕн уӕд. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ лӕвӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.